Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mara dara bái, mugum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, 3 mac, aijja óilde 19 tarík. Mara dara bái, hás gorí enar ARSA party ókkolore, hás gorí Háfez Ataullah sáb, Abu Ammar Jununi tarare endilla tokoriban party beggúnore gireftar goijjé de hénnan kulle kul hóbor nile cónora ekkán zanaiyum. Toi mara dara bái, hás gorí enar uggúa ARSAr nojuwanor torfóttun ekkán gorí officially hotá fusár goijjé thaimor mazé juab diyé de, ítara hoitó saádde zetún Arkanor bútore héndilla hátiyar dóijje de partyr bútore ARSAr party hoó de íba uggúa bodda team, ARSA party hoó de híbare héndilla yar agottún héndilla dabai ucót goríbolla buli hoó na Bangladecor mazé, mane ki hotábattári ar ottú meetingor mazé soille de, ér bútore manúic ókkol dabai ucót goríbolla buli hoó na, ebella ejazot dibo hoiyé, yar bade faárottú zodi aiyéna zodi nizor family loi dola óile nodóribolla mana goijjé, héndilla dhoilla bodhoilla hítara waja ókkol goijjíl de, yar agottú refugee camp meeting óilde inor mazé ítara inki goijjé, Bangladecor hókumote inki goijjé, fura goijjé. Ar matta héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun officially Arkanor mazé zetór mazé manúic ókkol di fara forer, ar Arkanore zetór mazé azad gora forer, zodi hoódde óile hámaka ARSAre Bangladecottún ki gora foribo, meetingor sáte dhaka foribo, en hoóinar ziín army chief ziba zimmadar asé, héndilla dui lombor zimmadar asé, hás gorí enar Sitang óite uttoror, Sitang óite Tennaf foijjonto, íbar torfóttun héndilla gorí ARSAre mataiyé de. Mara dara bái, hás gorí enar ARSAre dhaikke de héçe bútore zedún ARSAr commander óite héndilla ar Abu Ammar Jununi, Hafizullah óite héndilla tokoriban zedún ARSAr commander bodda bodda leader ókkol asé, beggúnore dhaka enar Bangladecor hókumotor torfóttun héndilla tara meetingor sáte hotábattári hoóinar, razi rabbot óinar hotábattári hoóinar, ítara ekkán zagar mazé zaiyéna táikke de, mane, sátalla táikke de zaga hénnanor mazé, foroborti manúic zaga hénnanor mazé foóñsai diye, foóñsai di bade manúic ókkol security accíl, foroborti manúic neeliyana zaiga no toro bóle hénna rep zaiyéna zaga hénnanor mazé. Hítara meeting furai bade héndilla Nirangais hoó de zaga hénnanor de héndilla Mamin Singh hoó de zaga hénnanor mazé hítara accíl. Te hítara accíl de thaimor mazé zaga hénnanor mazé tákkil de zaga hénnanor mazé hás gorí enar héndilla ar matta uggúa departmentor dha zaiyéna héndilla refor dha uggúa zaiyénar hás gorí enar Mamin Singh hoó de zaga hénnanor mazé zaiyéna hítarare operation solaiyé de. Te hítarare operation solaiyé de doroza báñgiyéna dorozattú dhakiyéna tarare ki gorí faitto, dóri faitto. Yá hítarare tin sair tala, fañs tala building hénnanor mazé, nisor talar mazé dhebal báñgiyéna goliyéna héndilla gorí refor torfóttun tarare héndilla háñtzon mane ARSAr commander óite héndilla tinnúa miyala fua só refor torfóttu ki goijjé de, gireftar goijjé de. Te hotálla hoóidde mara dara bái, hás gorí enar Bangladecor hókumote yar agottú hoói diye héndilla Arkanor zodi manúic zetará mujahidin fight goródde asé Arkanor mazé, tará héndilla zodi dabai ucótor elac lage, zodi hoódde óile aiyéna Bangladecot dabai gorí faribó, ar manúic ókkol zaiyéna aái faribó, nizor family loi dola óite aái faribó, ar ekkán honó ekkán cizor zodi zorurot lage héndilla modot magile modot goríbo bóli hoóine yar agottú héndilla meetingor sáte tará hotábattári hoói, ar matta tarare meetingot dhakiyéna héndilla gorí enar manúic héndilla ekku matat ARSAr party zedún asé beggún commander só beggún ekku ar honó abar neta só beggún dóri felan hoó de nan bout beci political hotá. Ere bútore Bangladecor governmentor átor mazé hámaka ki asé, politic asé. Mara dara bái. Aijja só noóile onora mara dara bái. Ítarare dhaki anon nan moksud tán ki dhaki ainné aní baade hítarare héndilla manúic uggúa ze ek zaga, ek decót ar decór mazé gólon dhaki anon, dhaki aile manúic inore security diya foitto. Uggúa háte ítaralla security dena, ítaralla hánar bebosta honó ekkán ki gora foitto, tará gora foitto. Tará security no de, no de. Tará amatta zargói de time inor mazé, zargói de time inor mazé ar zaibolla ítara eccát mane ki zirat de time inor mazé zodi ítara zodi gireftar goijjé zodi hoódde óile hámaka Bangladecor hókumote zorur Mog bagir loine tará ki asé, conversation asé, tará Mog bagir loine tará hotábattári soler de hénnanolla bóli tarare ki goijjé, gireftar goijjé de. Ar ruwaitor mazé asé de, Arkanor mazé zetór mazé Rohingya koum ókkolore héndilla UN Security Council loinar, tar baade Doctor Yunus loinar, aró ASEAN dec, OIC dec beggín miliyenar Rohingyare 2026or mazé ekule fargari dibolla bóli hoór, tarár torfóttu hotábattári hoiyé bóli hoór, tará to tará hotábattári solar. Te hás gorí Mog bagir torfóttu ekkán zodi hotá tará sual dóijje de óile ki hoilé, Rohingyar hátiyar dóijje de party ín hás gorí Arkanor bútore no táka foribó, ínore taráttu dóri ene gireftar gorí ene golai fela foribó, foroborti zodi Rohingya ókkolore añára diyé de óile añára mani loiyum, e hoinar uggúa Mog bagittu hotábattári diyenar, héndilla gorí tarare hotábattári dile dit fare. Ar héndilla waja loinar tarare ki gorí fare? Héndilla Bangladecor hókumotor torfóttu héndilla gireftar gorí fare de héndilla dehá zar. Mara dara bái, enar sáte hás gorí enar ar gireftar goijjé goijjé, ar ruwaitor mazé arekkán, ek zagattú ekkán hóbor fúnor modde hoó de hítarare Zendilla gereftar goijjé goi, ítararé mani kendilla asórottor mazé gereftar goijjé, héndilla tokriban 3 gónta mazé ekké mogoribor baade ítararé héndilla mani ki gereftar goijjé de hínti eri di félai giyé. Officially hítara ze RAF e dóijje, RAF e eri di baade héndilla Bangladecor MBB fulicor áta officially hítara beggúnoré ekku matát hoçé Arakanor mazé, Bormar mazé foóñsai diyé, ekkuare bordaror mazé zaga borabor foóñsai diyé. En hoóin ar uggúa eri di félai buli hoóin héndilla uggúa abas uiththé. Te hétolla hoóidde morodor báin, añára etó zetukkún ki gorí no faijjó, biccác gorí no faijjó, zetukkún añára Abu Ammar Jununi Hafizullar torfóttun zetukkún message no fai, yatoba video sáte, yatoba hono ekkán officially mani fusor, hono haban siçir hísabe gorí ana zodi hono añára zetukkún no fai, etukkún añára ki gorí no faijjó, biccác gorí no faijjó. Ar Bangladecor hókumote endilla wada hát gorí ana manúic inore aní anar Arkanor babote mocora goríbolla buli hoóina wada hát gorí aní anar last ot manúic in dóra háre zodi hoódde óile endilla Bangladecor hókumotor wada mani ki sóiyi no de na buzá zadde, beci corom goré de hotá. Tarár wada ki no zar, buzá wada mana no zar. Morodor báin, hás gorí anar ar edde háttun endilla RSO ókkole ar oinno oinno party ókkole hátiyar dóijje de, tará party ókkole héndilla ítara dabai goittó aiccé de time inor mazé taráre lagai diyé buli hoóne ekkán mani nelar. Ar kessú kessú hon refugee camp or mazé mugor mazé mask di anar hoóde añára ARSA re no sai refugee camp or mazé ítarare gotá háilla gereftar gorí anar hono haman ziyolot golaille, noile otoba camp ot aijje, otoba no hono ekkán góror mazé golaille, bala fulicor bútore asé, noile eçé bar surote héndilla hono abar Rohingya refugee camp or mazé mask de na, gura bura juan beggún hátot dóri tiyai enar hoódde hoóde añára hoóde ARSA re no sai, añára hoóde ARSA re no sai hoóde. Iya hodún guzara cúru óiye. Te morodor báin, hás gorí anar e mamla iín inor mazé eçé beci bodda bodda manúic ókkol mani hát asé bútore, ar iínor mazé beci politic asé. Ítara politic etodin foijjonto sabot no óibo, ítarare 10 din foijjonto héndilla sek goríbo de time ibár mazé. 10 din foijjonto héndilla fulic ókkole army ttú zibá sek goríbo hítara, háñtzon manúic inore tin din mela fai ítarare ziyolot di félaiye buli hoór. Ar ítarare bon gorí raikké de zaga híyanor mazé 10 dinor bútore hítarare zendilla ricu, zendilla torika loi ene ricu lowa fore, endilla zulum gorí tarattú ki loibo, ricu ókkol loibo. Ricu loi baade te adalotor mazé héndilla court or mazé tará ki goríbo de, faisala goríbo diba, 10 dinor remand goijjé, 10 dinor bútore hítarattú kulle sabot beggín gorí félaibo. Tóile e hotá hoitó saidde, ítarare sabot goríbo, yatoba court ot tulibo, court ot tuli baade ar Rohingyar héndilla dhaidhor ókkol, ar Bangladecor manúic ókkol héndilla añára Rohingya bái indore follow goré de asó, onora Allar waste zodi farodde óile héndilla kessú ukil asé de ukilore dóri anar héndilla kessú ukilore kessú buzá za hoi anar kessú tiya foisa hóssa óilo de. Héndilla súraibálla ARSA, mane ki ARSAr party re de héndilla ARSA Abu Ammar Jununire añára commander re súraibálla buli héndilla Rohingyar torfóttun acá goré de dahá zar. Morodor bái, hás gorí na aró Rohingyar torfóttun hoitó saádde adalotor mazé court ot tulibo de héndilla judge ókkolore kessú héndilla mane ki raham diyanar ar ukil ókkolore kessú tiya foisa hábai anar héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun eri donnan beci afzol óibo buli héndilla Rohingyar torfóttun hoódde héndilla dahá zar. Ar hás gorí na añárar torfóttun Bangladecor hókumotore hás gorí public or óite, hókumotor óite, ar hás gorí na Bangladecor Prime Minister Doctor Yunus sáfore añárar torfóttun aroz gorá zadde, Allar waste onora zodi farodde óile añárar Rohingya maa boin ókkolore beci ador muhábbot goijjó, onora tokriban aijja 91 sal óite, 92 óite aijja tokriban hono haban 2025 foijjonto onora ki goijjó, añárare modot gorí na Bangladecót aiccé, hás gorí na 2012 óite 2016 óite time inor mazé ki goijjé, modot beci goijjé, aijja 10 lak, 15 lak, 10 lak, 12 lak foijjonto manúic ókkolore onora sahara diyo. Te hás gorí añárar torfóttu hotá hoó zadde, hás gorí na Bangladecót zibá Doctor Yunus sáf asé, ibáre añárar torfóttun Allar waste please onora zodi farodde óile añárar Rohingyar zibá hero, añárar Rohingyar zibá thamoiddo, Arakan Army zibá hono haban Abu Ammar Jununi Hafizullah, Allar waste farodde óile onora eri diba buli añárar torfóttu ki gorí, añárar Rohingyar torfóttu fura acá gorír, ar hás gorí añárar torfóttu házar házar Bangladecolla dua, Doctor Yunusolla dua. Kiyólla hoilé añárattú ar Rohingyar honó ki nái, no Rohingyar uggwá leader dóijja nái, no Rohingyar uggwá honó uggwá thamoiddo dóijja nái. Te ennolla buli añára Rohingyar leader óile óiba, añárattú ar honó abar Rohingyar thamoiddo óile óiba. Te tolla hoidde hás gorí na 40 lak Rohingyar maa boinor hókor bodola loibolla buli Arkanor zobinor mazé tíaiyé de, hontará tíaiyé de, Abu Ammar Jununi tará tíaiyé de, mane ki ARSAr torfóttun zibá commander Bangladecor mazé onora zibá greftar goijjó de asó, hás gorí ibá itará tíaiyé de. Toi honó dece añáráre aijjó foijjonto añárar maa boinor bodola loi no de, añárar maa boinor hók no de, añárar right tán zennán asé ennán loi no de, añárar hók kán loi no de, añárar nizor dece wafes zai no fari aijjó. Toi hétolla hoóidde, hás gorí na Doctor Yunus sábor hoómodde Bangladecor hókumotor de public ore ar government zeto dhoilla manúic asé, beggúnore, juan, bura, gura, beggúnore añárar torfóttu aros gorá zadde, hás gorí enar Allar waste, please, Allar waste Ramzan usila loi enar, hás gorí enar Háfez Ataullah sábore eri diba buli añárar torfóttu ki acá gorír. Há, zodi tobu zodi eri di no farer zodi hoódde óile, kanuni céppa zodi tará sáza diya farer zodi hoódde óile, hás gorí enar háñtzon manúic dóijje de hínte hás gorí duwá manúic óileo eri dibolla buli onora Allar waste ki goró, kucíc goró, Allar waste eri dibolla kucíc goró. Morador Bangladeci báiyain ókkol ar hono howan public ókkol ar hókumot ókkol, government or manúic ókkol, police, hono howan BDR, army beggílin, ar Bangladecor Doctor Yunus sáb, hás gorí na Háfez Ataullah sábor de héndilla zibá uggwá hono howan ustad, hono howan hono asé, ibá ibáre eri dibolla buli hás gorí enar duní zonore eri dibolla, Moloi Mustakore eri dibolla buli onora añárar torfóttu furafuri Rohingya, 40 lak Rohingyar torfóttu acá gorí. Te morador báiyain, aijjar hóbor óilde dun onora, añár hono hotá no aiyér. Te morador báiyain, last mane ki añár mane sukor faní zargói. Te onora faredde óile video share goriba. Take fottí uggwá báiyor hañsé zadinda gorí enar. Kissú kissú báiyain de beci obosor giyói. Ere bútore kissú báiyain de hoóde tará dar goijjé, ere greftar goijjé, ar kissú hoóde hoóde no hoóde Arkanor mazé hoóde endilla endilla bout dilla hoór. Te hás gorí morador báiyain, zetará no buzór endilla golti no buzíyo, sóhi rastar uore tákibolla, positive buzíbolla, negative no buzíbolla kucíc goró. Te hás gorí Rohingya báiyain zedún oiran ói giyói, zedún debela matá maredde asé, hanodde guzoredde asé, social media mazé guzora no foribó, onora entezar goró beggúne taralla buli honar. Ar Bangladecor hókumotore social media mazé onora ki goró, request goró. Te aijjar hóbor óilde dun, faredde óile video share goriba, adala ke durga subscribe goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.